Urlaub in Schwede vun Matthias Zech. Im Urlaub in Schwede hen mich viel besucht. Im Traum sin kumme vun deheem. Die eent hot was gebrocht, die anner mich verflucht un mim dritte hab ich setze misse Bääm. So morchens zwische 6 un 7 hen se mich geweckt. Ware nackig oder feschtlich kostümiert, hen gebabbelt, hen gsunge oder stumm die Zäh gebleckt. Ich hab se gsehe, hab se gheert un hab se gspiert. Die eent hot mich verscholde, die anner hot e Kind im Arm, wo lebt un zappelt, pletzlich is es dot. Die Blond wart uf en Brief, s Kuvert verweht de Wind. En grohe Anwalt reit en Gaul ganz feierrot. Im TV soll ich was sage zu de Schwule, zu de Kerch. Ääni motzt mich wege re Wegversetzung a. E Wildsau grunzt im Bad. Ach, du klääner, mieser Zwerg. De Keller steht voll Wasser, kreischt mei Fraa. Die all hätt's net gebraucht. Die Bsuche hen mich gsteert, wollt im Nordlandurlaub eefach bloß mei Ruh vun de Sorge, vum Zores, wo an meine Nerve zehrt, un e klitzekleeni Erholung noch dezu. Mei Fraa ratzt newedra ganz fescht, die dut keen Mucks. Ich bin wach, werkel mich her un widder hie, steh leise uf un guck durchs Fenschter uf die Stroß. Do rennt en Fuchs, der kann aa nit schlofe, siehscht, des arme Vieh. Ich leppel in die Kich un koch mer en Tee un setz mich an de Tisch zu meim Papier un bring den ganze Quatsch in Reim, die wu ich wende du un dreh, un s Resultat, ihr liebe Leit, des heern halt ihr.